Amaibigi inat oibagi dress selingai phingau selingai matamdadi ibung oina ima maibi adai ipa gumba manasu ima maibi haibada aikhoigi singulai tongubagi aikhoida haidaba yadaba wahai masi haina aikhoinasu masi ipa ipuna haurakphamdagi takpirai adubu aigi motta hairagadi aigi laithakta leiringai matam adagidi aina dress si laigi dress si selingai matam masidadi ithak thongba ibung ipa amadi ima iben mayamna ima maibi na hairiba wahaisi yamna thagasai yamna harauzai adubu aina laithakta kumda khraba matam aigi laithakta gi dress se hongtu yum sida akhogi maibi loi sangjida hongto khraba matam masida pijam selaba matam dadi aigi ithak thongba ima amanasu ipa amanasu adagidi inao ibung amanasu ima maibi na haibase haidaba yade haibadi laite kari maramgi aigi dress si laigi oiba dress si selingai matam laithakta lairingai matam na naikhoina bakhan tawbiri se aikhoigi yamna phajaba Meitei inaki oibani adugi matam dadi aikhoina maibi loisangdagi dress se hongto kanda pijam selaga chataba matam dadi thoglakpa matam dadi aikhoisu mini naikhoisu mini aikhoiga naikhoiga lainariba relation se yam naknai amarom dadi aduga aina dress ama pijam ama selak taragadi ithak thongba amana aikhoida ima maibi karai chatpiruino haibase yam phajaningai ni adubu aikhoidagi khoina akhoibu pokpiba yariba ipaduna amadi ibungduna ima maibi kaurakpase aigi motki oina haijau hairagadi ima maibi haidana kaurakpabudi ibema karai chatluino isa sidi karai chatluino hairakpa matamda aikhoigi thamoisida sauningbasu phaujade aikhoida ai lai tongaga mana thaksi khasi naidaba aingonda ima maibi kaudaba na haibagi khoi wakhandasu laijade aigi mawong matau aigi pungpham do yengaga maikhoina bebar haibase thambiba aduga aina dress si hongtoba matamda saibang makta chaluraga su ithak thongbamna ibema kaurakpa matamda aikhoina asawba laitana adum phajana dum khumjai aduga miyamna ima maibi haidana aina pijam selaga su ima maibi ena kaudaba yade haibadi niyomda runda kasu laite aigi dress set khraba matamdadi angang sahi mangada oiragasu tarukta oiragasu lai changba angangdi mabu pokpa yariba mapaduna laithakta leiringai matamda dress to magi laigi pidon selingai matamdadi ima haiba wahaije sirinabigani adagidi laithakta kumdaraba matamdadi angangnina angangduda kamaina ima haina kaugani hangoiba misu yauri kauningdaba misu yauri kauningba misu yauri kauningba mina kauragana adum khumme kauningdaba mina ibema inau haina kaurakpa matamda aikhoida ima maibi hairakte habagi akhoida sawba leite kaigino haibada wahai haibase aina ngasi singugi thogan tawba matamda laithakta karakpa matamda maikhoina hai lei tamjarakpa matamda ima maibi sijimata kasage haiba matamda aikhoina su masi ima maibi atana mithon phangjari se miyamgi minungsigi amadi miyamna bakhan tawbibagi matungina haiba tare ima haiba mingthonje phangjarini adubu sahi longada ima maibi hairakpa adai aibu pokpa yaba ima maibi hairakpa aina dress se asamba set khraba matamdadi aigi motto oiragadi aibu pokpa yaba midunadi aingonda ima maibi haina kauhanjaningdeba maramdi isasa inausa nang karai sadurino adom karai yaubiruno adom karai chapiruno haiba wahaise aigi mot oina phongdok chau haragadi hayaningeba aduga aina laithakta laigraba matam fironje setkraba matamdadi ai miyamgi mamangda aingonda bebar amadi aingonda ngakpiri ba miyamna
ngakpirꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯎꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯩ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 이군 망할래에버 아이기 이군 망아버디 마나 마이비네나 쌀리시부 그마이나 쌀리노 하이버 와하예마 미썸 아마나 하이락범마 와항 아마 라에버 에 마디 마이비다 마이비니 라이다 라이 똥바니 마기 마통다 농마타 사우부 우데 모몬다 떠러가 라이 아생마 똥무네 하이버스네바 코이나 팜자리시 아두가 ngasi aikoina ngasi bong manungda laisi chalakpa matamda aikoida ima maibi ana kaudaba yade haiba laigide yadaba matang sulai laithakta lairaba matamdadi ima maibi kaubiba aina dress se selaga asamba sela thokiba matamdadi sorokta lamjawda thokiba matamdadi ima maibi kaubigadauba sarukudi e ise karai satpirurino e inau karai satpirurino e bema karai satpirurino haiba wahaise aikoigi thamoida haihanninge सेंगना हारबदा करीगी आइसु ताइबंग मियोइबनी मासु ताइबंग मियोइबनी अदुदुना ताइबंग मियेबा मिसिदा काइसु अहेनबा काइसु अवाटपा लैते लाई खक तोंगबगी दमकते इमा हाइबा मिंथोनसे फंगजबगी वानी अदुदुना लाई थकता लैगरबा मतमददी मियामदा आइना हाइजनिंगबा हाइबाबु इमा माइबी हाइबा वाहाइसी अदुम हायनजनिंगी अदुगा आइना ड्रेस सेलगा सोरokta lamjawda thokraba matamdadi aigi ikha taaba oigre aduga aigi ibung ipa amadi ima ipa nadi ima ipa thoiba sahi aikhoidagi pokpa yaba singnadi ibema adaidi inaw haiba wahaise tasengna aigi mota hayani imana honarakpani yang wana honajare aina ngang oringai matamda lai si tongakpa matamsida school tamgadawbase tamhaudre aina lai tongaga school dagi bino nangi na chado wandare sarai hore haidana hek porakpagumba lai se tamgadawba tamhaudre ai matam mangra dum laigre nabasna